What's up guys, nadam jing uvinam? Tuphat na story khat kahin sei ding chu hi ahile, koi danga jong ahipon, kangailut kagolpa le keini thusim kahin sei ding ahi. Ana ngai uvin. Kapenkhompi, kaloi kagolpa, Elgin Guite. Khosung khat in kapengkhom lhonin, kho kahin het thei lhon a pat, kakivop jing lhonin kakilha thei lhon poi. Kalet cheh cheh lhon le, school jong mun chom chom a kahung kai lhon tai. Hinla, gal a kaum lhon vangin, kakingai lhon jeh in, sum ahin kichepna hin thil ajat jat, mi che le vah le ho kakithot to ji lhonin. Chule, kum lhun December exam ima kachai phat leu, in langin kakimuto ji lhonin, kakivop ji lhonin. Anop dan dan chu phat le nikho ache lam jong kahin hepha ji lhon poi. Hiti chun boina hen lang itobang jongle neocha kakithokhom ji lhonin, kal a mi toh kinahna bang jongle hiti chun kana panggom ji lhonin, kasanga len ho kisan jo jong kani lhon chun kana kidelpi ji lhonin, kana vokap ji lhonin. Hiti chun kum hung che chen hile, amaho jong hiche kana chenkhomna khosung a kon chun amaho jong achaodoh tauvin. Mun chom, kho chom in achaodoh tauvin. Hinla keini kakilha thei deh ji lhon poi. Khatvei vei le, amaho kho a gamleng in jong kache ji lhonin. Hinla sa vang chu kakap kha deh lhon poi. Avang, hiti chun thinglhang dum ho ahin thil jakai kakisem ji lhonin. Gamleng in tichun kache ji lhonin, nop kasah ji lhonin. Phat chomkhat jouva, 2010, hiche chun kei jong matric exam kachai toh kitoh in keiho jong chu Meghalaya langin kachao tauve. Hiche jouva chun kakimuto lhon louna jong sot mong mong jeng tai. Ka result hung out phat in kei jong Guwahati in college kakai jin. Hiti chun ama kagolpa chu toh jong kana kimuto lhon louna phat sotpi jong lut tai. Chujongle hetman louvin ama jong nam sepai in ana pang tai. Hiti chun phat hung che chen hile, vangset umtah in nikhat ama jong gal a hung kisukha in, jen dingin ahin thot soh uvin hite. Hinla kijenna hospital ho chun adat theilou phat nauva chun Guwahati lang ahin thot phei kit un Guwahati GMC Medical College in ahin, Guwahati Medical College in ahin thot uvin. Athu kajah phat in Guwahati Medical College a kei jong gangchel in kakigo in, kagache in ama toh kakimuto lhon tai. Kagamu a chun kalung ase mong mong jeng in, akisuhkhah na ho ahin, alel dan ho kakimuto lhon kalung ase val jeng e. Akijen sungse chu kaumpi in thakhat chen in lungmong in, lungmong chel in hitichun kakihou ji lhonin, ajeh chu kakimuto lhon louna jong sot val tah jeh chun hitichun kakihoulim ji lhonin. Aman jong nom asan, ken jong nom asan, kalung lhon among lheh e. Phat chomkhat jouva chun ama jong ahung ol ol phat in Karbi Anglong langin apuitou kit tauve. Hichea avel a kakikhen kit lhon jouva chun phat ahung che che in December lhan Christmas mang dingin kakholui lang uva Karbi Anglong lang chun keiho jong kache kit tauve. Hichea chun kidang tah in keini jong kakimuto kit lhonin kakipah lheh lhon jeng e. Min ipi gel uvam vang chu kahepoi, hinla keini chu kalung lhon jong among in kakipah lheh lhon jeng e. Keini jong lungmong tah in kakivop lhonin. Hinla kagolpa chu masanga kakivop ji dan lhon a kagolpa toh ajat chom in akikhel tai, ajeh chu nam sepai a ana lut phat in kadei bang tah in jong kakivop thei ji lhon tapon. Aman jong khatvei chu kakom in aseiyin, "Golpa, masang banga kivop thei lhon lou ding ahitai," ahin tin. Ken jong kahethem e. Ajeh chu ama nam sepai ahin. Hijeh chun masang banga kakivop ding lhon chu ahahsa tai, ahithei poi. Hiche kachenau khosunga chun village tournament jong ahung umin, ball ima jong kakichem khom uvin. Janin night program ahung umin, lasa dingin min ama chu ahin request uvin. Hinla ama chu achangin jong ache nom pon, ajahcha thimin kei komin chu, "Golpa, lasa dinga kache ding hin guitar neihung peh peh in," ati. Kei jong mipi lah a kadindoh ding chu kajachat jeh chun ama kon, "Golpa, ahipoi je, nang jong guitar peh nathip chu le em. Chen lang nang ga kipeh jengin," kati ahile, akhut ahin vetsah in, akhut pa chu kaga vet na ahile, akhut me chu ana um tapon, ana kitan in, iti lang sanga kitan kha a che vang chu kahepon, dong jong kadong pon. Aman jong hijeh a chu guitar kipeh theilou ahi phat in, ken jong guitar chu kachoi in, thakhat chen in stage chung langa chun kakaltou lhonin, ken guitar kapeh in, aman la asan, nom jong kasah lheh lhon e, ajeh chu kum tampi jouva avel a stage chunga kadin khom hon ahi jeh chun kakipah lheh hon e. Hichea guitar kaman jong chu a string jong chu alhing kit pon, ngei jong ngei pon. Hijongle thakhat chena kaga din khom na la kaga sah khom chu nop kasah jeh in kakipah in. Chujongle kana gel phah louvin hiche chu keini a dinga ajona jona hi atai. Hiti chun nikho hung che chen kei jong kakile kitna ding phat alhung tai. Hiche chun kagolpan jong, "Golpa, kho le, tuchung kimuto hon nahi, ajona jong hung hi mai thei e," tin alola cross khat hi aki-o chu aladon eipen, hiche hi neihet jingna dinga remembrance a dinga ana ki-o in tin eihin pe. Ken ama chu kapho in, ahilou lou thu sei ji lou ding ahi. Idam hon a le phat kit teng jongle ikimuto hon ding. Ipen nikho hon birthday ho hin thakhat chena iman khom ding ahi. Hiti ho chu sei ji lou ding ahi tin kapho e. Hiche jouva kei jong kaumna lang Meghalaya lang kakile kit tan. Hiche kum a August lha mama in kei jong Kerala a natong dingin kache tai. Na kahin toh phat in nom kasan. Ken jong phat khat le kagolpa jong kapui a thakhat a na katoh khompi ding ahi tin plan jong kagong in. Kaumna hon mun gamla tahtah ahitah jeh chun ken jong ama chungchang a itobang bang thu damnam phanam ti hon chu kana jakha tapon. Kei jong jan khat kaga imut chun kamang in Karbi Anglong a dinga kan bazar kana kai ji nau, Hidipi Bazar, Hidipi Market. Hiche sung chu kamang man in, hichea chun kagolpa von kang kivon in, bosta pon chungin ana lum in. Kamudoh phat in, kakouvin, "Hungin golpa, halang gava doh hiten, thil jong gacho hite," tin kapuidoh in. Aman jong kanung hin chun kache che in ahile phat chomkhat jou kanung lang kaga ven a ana um tapon ama chu. Masa ana lupna mun mama chun ana lum kit in ahi. Kaga mudoh kit phat chun akhut katuh kit in, kakou kit in, "Hungin, nom chom chom a gava doh on," katin kahin lepui kit in, ama jong kanung in ol ol in hungin. Kache hon chun amasa bang bangin ol ol in kanung hin juiyin. Phat chomkhat jou kaga kihei kit teng ahile ama chu kana mu ji tapon. Kaga vel chei kit na ahile alupna ngai ngai chun ana lum kit jin. Kei jong hiche chun kahung khang in ahile, ka duty time kakitoh chet phat chun gangchel in kakigon kei jong duty in kache tai. Hiche phat na kanatohna restaurant chun ka u toh thakhat in katong khom hon in, kei jong chun item ho thil kasem lai tah in, jingkah 11:30 ho lah chun ka u chun phone ahin cho jin. Tua WhatsApp group ho khun message kahin simsah in. Ken jong hiche WhatsApp group ma message chu kaga vet na ahile, kagolpa akikapto nauvin akisukhan ahinkho abei tai ti thu kahin simdoh in. Hiche thu kahin simdoh, kahin het jou chun kei jong chu kalung jong chu amo den jeng tai. Iti ding ham jong kahethei tapon. Hiche pet na kadinmun chu ahahsa mong mong jengin, kangai val jengin kagolpa chu. Hiche thu hi fake news ahi, ajou jou ahi, tin hin sei le ti bou chu kangaicha jengin. Sah langa, Karbi Anglong langa kapate, kapaneo te amaho phone kabol in, kagolpa chungchang thu chu kadoh le abon uvin amahon jong henge, atahtah ahi, titi chu tai, eiti peh phan. Kei jong chu kalung anan, hinlah kap jong kakap doh thei pon, iti ding ham jong kahethei tapon, hitia chun modern in kaum jeng tai. Kanatohna a, ka chef ho hin, chujongle kaloi kagol ho hin, amaho chu alung adong uve. Inati ham eitiuvin eidong un, hinlah ken imcha kasei tapon, thipbeh in kaum um jengin ahi. Loite ho, nanghon jong nahet diu katahsan in, iloi igol hoitah a kivoppi jing, iloi igol khat in eidalhah chu itobanga nat ham ti nabonchauva nahet diu jong katahsan in ahi. Hiche bang bang chun kei jong hiche dinmun chu kana tu in, inlang ho toh kakihou teng jongleu, hiti chun kapaodoh thei ji tapon, kakapdoh jeng ji tai. Ajo jo nan kagolpa a insung mi ho jong chun kalungnat dan, kalhiso dan ho, kagolpa chungchanga kaka dan ho, kalungnat dan ho ahet phat uvin, amaho jong chun atiu jong ajah in, ihung ti dem tin, hijeh chun gal a kaum vang uvin, gal a kon chun amahon eilhamon jing uvin, kei jong amaho jal jal a chun hiti chun kahithei ham ham in ahi. Kagolpa kangai, angaina kagenthei lheh jeng e. Kangailut kagolpan eidalhah jou chun kei jong chu alangthi kabang jeng e. Phat tinin, nitinin kahaimil thei pon, kalung in alang jing chu jongle kajan mang seh in jong kamu mu jengin, Kum tampi che tai, hinla tu phat gei in jong ka jan man ka mang mat jin, hinla ka mang a ka mang mat seh le asam achom in von kang na kivon in hiti chun ka na mang mat ji e. Ka loipa, ka golpan ei dalhah jouva kon chun khatvei chacha jong Karbi Anglong lang jong ka che kha tapon, chule che jong ka che nom tapon. Hiche lang ka natohna lang ahin, ka umna lang in ka um den den jing tai, kum sotpi che tai. Hinla ka che kha tapoi Karbi Anglong lang sangin. Hichan chu ka golpa le keini thusim achom thei langa ka hin seina ahin. Apat a kona jon chan gei in ngaipeh ho jouse chunga nabonchauvin ka kipah in ahi. Thank you very, very much.